Dans un village perdu entre collines dorées et rivières étincelantes, vivaient des gens simples, guidés par le rythme patient des saisons. Chaque matin, les enfants couraient dans les prés, poursuivant des papillons invisibles sous le ciel immense, tandis que les anciens racontaient au coin du feu des histoires teintées de nostalgie. Ici, les jours s'étiraient comme des rubans de lumière, et le vent, complice discret, portait les rires jusqu'aux confins de l'horizon. C'était un matin d'automne, lorsque la brume, tiède et parfumée de terre mouillée, flottait encore entre les haies, que Léna aperçut quelque chose d'extraordinaire. Ses yeux clairs, toujours en quête de merveilles, captèrent une lueur inhabituelle. Un papillon, plus grand que n'importe quel autre, voltait au-dessus des herbes humides. Ses ailes déployaient des motifs mouvants, comme si elles respiraient. Chaque battement révélait des paysages minuscules, des fragments d'univers oubliés. Intriguée, Léna abandonna son panier de pommes et se lança à sa poursuite. Le papillon avançait lentement, comme s'il traçait un chemin invisible rien que pour elle. Il survola les vergers aux arbres fatigués de fruits, traversa les potagers encore perlés de rosée, esquiva les bottes de foin où dormaient des chats sauvages. Chaque mouvement semblait tisser une histoire silencieuse dans l'air. Il finit par se poser au pied d'un vieux chêne aux racines noueuses, témoin silencieux de générations entières. Alors, l'air se mit à vibrer doucement, comme sous l'effet d'une musique lointaine. Léna sentit son cœur battre plus vite. Elle tendit la main, hésitante, et c'est à cet instant qu'une image flotta devant elle. C'était une scène d'autrefois, sa grand-mère, jeune et radieuse, courant pieds nus sous une pluie estivale, les bras ouverts vers le ciel. Léna n'avait jamais vu ce moment, mais elle le reconnut instinctivement, avec cette certitude inexplicable que ce souvenir était aussi le sien. L'odeur de l'herbe mouillée, le goût de la pluie fraîche sur les lèvres, la chaleur d'une liberté sans souci, tout lui revenait d'un seul coup. Émerveillée, elle laissa le papillon effleurer ses doigts. À ce contact léger, un flot d'émotions l'envahit, puissant et doux à la fois. Elle sentit son âme s'élargir, comme si un espace oublié s'ouvrait en elle. De retour au village, elle voulut raconter ce qu'elle avait vécu. Certains écoutèrent poliment, avant de retourner à leur corvée. D'autres, plus âgés, échangèrent des regards prudents. Mais au la voir, une vieille femme au dos voûté leva la tête. Ses yeux, ternes de fatigue, s'illuminèrent d'une étincelle vive. Elle s'avança lentement vers Léna, ses pas frottant contre les pierres humides. « Il est revenu », murmura-t-elle d'une voix presque brisée. Le soir même, Léna, incapable d'oublier cette rencontre, retourna seule sous le vieux chêne. Le papillon l'attendait, flottant doucement dans la lumière crépusculaire. Mais cette fois, il n'était pas seul. 3 autres papillons l'entouraient, formant autour d'elle une ronde de lueurs chatoyantes. Léna comprit que quelque chose de plus grand se jouait ici. Ces créatures n'étaient pas de simples messagers. Elles portaient la mémoire d'un monde oublié, tissé de rêves, de souvenirs et d'amour. Elle s'assit dans l'herbe encore tiède du jour finissant, le regard perdu entre les premières étoiles. Dans le silence vibrant de la nuit, elle ferma les yeux, prête à accueillir les secrets que portaient les ailes du papillon. La nuit enveloppait le vieux chêne d'un manteau d'ombre douce, et le silence semblait vibrer d'une attente invisible. Léna, les yeux encore clos, sentait l'air frémir autour d'elle, portée par le battement délicat des ailes des papillons. Chaque pulsation apportait avec elle une senteur différente, l'odeur du bois ancien, le parfum léger des fleurs oubliées, le souffle lointain de l'océan. Lorsqu'elle rouvrit les yeux, l'espace autour avait changé. Le chant familier n'était plus qu'un souvenir estompé. Elle se trouvait maintenant dans une clairière baignée d'une lumière dorée, où l'herbe chantait doucement sous ses pieds nus. Les papillons flottaient tout autour d'elle, formant un cercle mouvant, comme une porte ouverte vers d'autres mondes. Devant elle, un sentier étroit serpentait entre des buissons de myrtilles géantes et des arbres aux troncs translucides. Léna sentit son cœur bondir. Sans hésiter, elle s'engagea sur le chemin, guidée par les lueurs dansantes. À chaque pas, des souvenirs prenaient forme autour d'elle. Ici, un vieil homme sculptait des jouets en bois sous un pommier en fleurs. Là, 2 sœurs tressaient des couronnes de marguerites en riant. Chaque scène vibrait d'une intensité étrange, douce amère, comme un écho de vie lointaine. Mais ces souvenirs n'étaient pas les siens. Ils semblaient flotter dans l'air, suspendus entre 2 temps, appelant ceux qui pouvaient les voir à les comprendre, à les porter. Léna se demanda brièvement pourquoi elle, une simple fille de village, avait été choisie. Puis elle se souvint des paroles de la vieille femme, « Il est revenu ». Peut-être ce rôle existait-il depuis toujours, attendant simplement un cœur assez ouvert pour le remplir. Le chemin la mena à une clairière plus vaste, où un grand lac miroitait sous un ciel couleur de nuit profonde. Sur l'eau, des reflets dansaient,
un enfant apprenant à nager, une femme chantant au clair de lune, un vieux pêcheur souriant à une prise invisible. Chaque image éclatait de vie avant de se dissoudre en une pluie fine de lumière. Léna s'agenouilla au bord du lac. Le papillon principal, celui qu'elle avait suivi depuis le matin, se posa sur son épaule. Sa chaleur légère lui donna du courage. Elle plongea alors ses mains dans l'eau sombre. Une sensation étrange la traversa, l'eau n'était ni froide ni mouillée. C'était comme plonger dans du souvenir liquide. Des éclats d'émotion, des fragments de rêve, effleurèrent sa peau, chatouillant ses pensées. Sans qu'elle comprenne comment, elle sut qu'elle pouvait choisir d'en rapporter un. Une image attira son attention, un jeune garçon, assis sous un chêne semblable au sien, tenant une petite boîte en bois gravée de symboles. Le garçon semblait attendre quelque chose ou quelqu'un. Un espoir intense rayonnait de lui, fragile et lumineux. Léna tendit les doigts vers lui. Au contact de l'image, une vibration douce remonta son bras, envahit sa poitrine. Dans un souffle, le lac, les souvenirs, les papillons disparurent, la laissant seule, agenouillée sous son chêne familier, la nuit pesant de son silence velouté. Mais dans ses mains serrées, elle sentait encore la trace du souvenir ramené. Quelque chose de léger, presque imperceptible, mais infiniment précieux. Elle sut alors que sa mission ne faisait que commencer. Au matin, lorsque les premières lueurs pâles effleurèrent le village, Léna se réveilla sous le vieux chêne. Le souvenir choisi la brûlait encore doucement entre les paumes, comme une braise tiède qu'elle n'osait ouvrir. Elle se leva lentement, les jambes engourdies, et sentit une certitude nouvelle grandir en elle. Il fallait retrouver le garçon de la vision. Mais comment retrouver un visage oublié du temps? Le village semblait inchangé. Les volets claquaient dans le vent, les bêtes mugissaient dans les étables, et les marchands installaient leurs étals de fruits. Pourtant, dans le regard de Léna, tout avait basculé. Elle ne voyait plus seulement ce qui était, elle sentait ce qui avait été et ce qui pourrait être. En passant devant le lavoir, elle croisa de nouveau la vieille femme. Celle-ci, comme si elle l'attendait, fit un signe discret de la main. Léna s'approcha. La vieille, sans un mot, sortit de sous son châle une petite clé en cuivre, usée par les ans. Elle la tendit à Léna. « Tu sais où aller ?» dit-elle simplement. Léna serra la clé contre son cœur. Un chemin flou s'imposa à elle, guidé par une intuition étrange, comme si le souvenir dans ses mains soufflait doucement sur son âme. Elle quitta le village, traversant les champs encore endormis. La rosée perlait sur ses chevilles, et l'odeur des foins coupés emplissait l'air frais du matin. Elle marcha longtemps, laissant ses pas être tirés par une force invisible, jusqu'à atteindre une petite cabane oubliée au bord de la rivière. La cabane semblait hors du temps, ses murs penchés, son toit moussu, ses fenêtres fermées par des planches disjointes. Pourtant, Léna sut immédiatement que c'était là. Elle approcha, tremblante. La clé vibrait légèrement entre ses doigts. Au centre de la porte vermoulue, une serrure étrange l'attendait, formée de filigranes de métal entremêlés. Léna inséra la clé, qui glissa sans résistance, comme si la porte avait été longtemps prête pour elle. À l'intérieur, l'obscurité était épaisse, parfumée de bois ancien et de souvenirs de cendres froides. Léna avança, ses pas soulevant un nuage de poussière dorée dans l'air figé. Au fond de la pièce, sur une table bancale, reposait une petite boîte en bois gravée de symboles, exactement celle du garçon dans la vision. Son cœur tambourinait si fort qu'elle crut un instant que la cabane elle-même en tremblait. Avec une lenteur presque sacrée, elle tendit les mains et souleva la boîte. Au contact de ses doigts, un souffle chaud emplit la pièce et une voix douce, aussi ancienne que la terre, murmura à son oreille. « Garde la mémoire vivante. » Dans un éclat de lumière, le couvercle de la boîte s'ouvrit de lui-même, dévoilant à l'intérieur un papillon minuscule, taillé dans une pierre bleue qui semblait respirer. Le papillon se redressa, battit une fois ses ailes, et se posa sur la paume de Léna. À cet instant, elle comprit. Ce n'étaient pas seulement des souvenirs qu'elle rapportait, c'étaient des promesses, des fragments de vie en attente d'être honorés. Tenant précieusement le petit papillon de pierre, Léna quitta la cabane. Le monde autour d'elle semblait plus vaste, plus vibrant. Chaque feuille, chaque brin d'herbe paraissait chanter doucement, comme si la terre elle-même reconnaissait sa mission. Elle savait que d'autres souvenirs l'attendaient, épars dans le monde, prêts à être retrouvés, portés et transmis. Et elle n'était plus seule. Les papillons, invisibles pour les autres, voltigeaient autour d'elle, gardiens discrets de la mémoire vivante. Les jours qui suivirent, Léna arpenta les vallées et les forêts avec une détermination silencieuse.
Chaque pas la menait vers de nouveaux lieux marqués par l'empreinte des souvenirs oubliés. Elle avait compris que son rôle n'était pas seulement de recueillir ces fragments du passé, mais aussi de les rendre vivants à nouveau. Le premier souvenir qu'elle redonna fut celui du jeune garçon et de sa boîte de promesses. Elle retourna au village, sous le vieux chêne, rassembla quelques enfants. Elle leur parla doucement, leur raconta l'histoire du garçon qui croyait au miracle, du garçon qui avait promis de ne jamais cesser d'espérer, même lorsque tout semblait perdu. À mesure qu'elle parlait, les enfants écoutaient, captivés. Dans leurs yeux brillait une lueur que Léna reconnut, celle de la mémoire retrouvée. Une fillette aux cheveux blonds leva alors la main, tenant une petite pierre trouvée dans les prés, et déclara qu'elle aussi voulait garder une promesse pour toujours. Un frisson doux parcourut Léna. Ce n'étaient pas seulement des souvenirs anciens qu'elle partageait, c'étaient des semences pour les rêves de demain. Au fil des semaines, elle sentit son lien avec les papillons se renforcer. Chaque fois qu'un souvenir trouvait son porteur, une aile s'illuminait d'une lumière nouvelle. Parfois, elle voyait des éclats de passé dans des lieux improbables, une vieille balançoire grinçant sous un arbre, un galet lisse dans une rivière, une plume oubliée sur un chemin poussiéreux. Un soir d'automne, alors que les feuilles tourbillonnaient dans le vent froid, Léna sentit une agitation inhabituelle dans l'air. Les papillons tournaient nerveusement autour d'elle, leurs ailes vibrantes créant un murmure insistant. Elle suivit leur appel jusqu'à la clairière du lac, désormais familière. Là, au bord de l'eau noire, elle vit une silhouette. Un jeune homme, au regard perdu, contemplait le miroir tranquille du lac. Ses épaules étaient lourdes, comme ployant sous un fardeau invisible. Léna comprit qu'il portait un souvenir trop douloureux pour être porté seul. Sans hésiter, elle s'approcha. Les papillons se posèrent doucement autour d'eux, formant un cercle de lumière douce. Léna tendit la main, paume ouverte. Le jeune homme la regarda, surpris, hésitant. Puis, lentement, il tendit aussi la sienne. À leur contact, une vision éclata entre eux, une famille réunie sous une pluie d'étoiles, des rires, des chants, des promesses d'éternité. Mais aussi une perte, un vide laissé par l'absence. Léna sentit la douleur, brutale, mais aussi l'amour immense qui subsistait malgré tout. Elle murmura doucement. « Tu n'es pas seule. » Le jeune homme ferma les yeux, laissant une larme glisser sur sa joue. Quand il les rouvrit, son regard était changé. Il tenait maintenant dans sa main une petite fleur séchée, témoin discret de ce qu'il avait retrouvé. Sans un mot, il s'inclina légèrement devant Léna, puis repartit, ses pas plus légers qu'à son arrivée. Léna resta seule sous le ciel immense, le cœur rempli d'une paix profonde. Elle savait désormais que sa mission n'aurait jamais de fin véritable. Tant que des souvenirs seraient oubliés, tant que des rêves seraient égarés, elle marcherait, guidée par la danse silencieuse des papillons. Et dans la lumière pâle de la lune, on pouvait parfois entrevoir, juste un instant, les ailes translucides d'un papillon, portant sur son dos fragile l'éclat indélébile d'une mémoire retrouvée. Si cette première histoire vous a touché, pensez à liker la vidéo et à vous abonner pour ne rien manquer. Maintenant, place à un nouveau voyage. Celui du vieux moulin et de la pluie d'étoiles. Au sommet d'une colline oubliée, balayée par les vents et le temps, se dressait un vieux moulin de pierre. Ses ailes, autrefois fières et rapides, ne tournaient plus que sous les rafales les plus fortes, grinçant un chant rauque que peu prenaient encore le temps d'écouter. Autour de lui, les herbes folles avaient conquis le chemin, et les murs portaient la marque des années, striés de mousse et de fissures profondes. Les villageois d'en bas racontaient à voix basse que le moulin n'était pas seulement une ruine, il était un gardien. Gardien de quoi? Personne ne semblait plus s'en souvenir. Mais tous savaient que, certaines nuits, un éclat étrange enveloppait la colline, et que ceux qui s'y aventuraient revenaient changés. Un soir de printemps, alors que le vent chaud annonçait une pluie d'étoiles rares, Héloïse, une enfant curieuse à la chevelure d'or pâle, décida de gravir la colline. Elle connaissait les mises en garde. Les anciens disaient que les étoiles tombaient sur la terre pour se cacher dans les pierres du moulin, et que celui qui osait les déranger risquait de réveiller d'anciens rêves. Mais Héloïse n'avait pas peur des rêves. Elle grimpa le sentier envahi d'orties et d'herbes hautes, ses pieds nus glissant parfois sur la terre sèche. À chaque pas, l'air semblait devenir plus épais, chargé d'électricité et de mystère. Les premières étoiles jaillirent au-dessus d'elle, filant à toute vitesse sur la toile sombre du ciel, traçant des arabesques silencieuses. Lorsqu'elle atteignit le sommet, le moulin se dressa devant elle, silhouette massive, sombre contre la mer scintillante du firmament. Pendant un instant, Héloïse crut entendre une voix, un murmure porté par le vent, appelant doucement son nom. Elle avança, attirée malgré elle. À mesure qu'elle s'approchait, elle remarqua que la porte du moulin était entr'ouverte.
Une lueur pâle s'échappait de l'intérieur, vibrante comme une étoile capturée. Le cœur battant, Héloïse franchit le seuil. À l'intérieur, le moulin semblait vivant. Les pierres des murs luisaient faiblement, comme si elles buvaient la lumière du ciel. Le sol était jonché de petites poussières argentées qui flottaient doucement avant de se déposer. Au centre de la pièce, un escalier en colimaçon montait vers les étages supérieurs, baignant dans une lueur irréelle. Héloïse sentit une main invisible l'inviter à monter. À chaque marche gravie, des images dansaient autour d'elle, un enfant tenant un cerf-volant sous une pluie d'étoiles, un vieil homme sculptant une étoile de bois, une femme chantant pour apaiser un ciel furieux. Ces scènes semblaient surgir du moulin lui-même, comme des souvenirs figés dans la pierre. Arrivée au dernier étage, sous le toit ouvert du moulin, Héloïse s'immobilisa, saisie par la beauté qui l'entourait. Le ciel, immense, laissait tomber sur elle une pluie d'étoiles filantes si dense qu'on aurait dit une rivière de lumière déversée des cieux. Chaque étoile, en tombant, semblait laisser dans l'air une musique douce, un accord secret que seule Héloïse pouvait entendre. Elle comprit alors que le moulin n'était pas un simple bâtiment abandonné. C'était une passerelle. Un pont entre les souhaits des hommes et le souffle des étoiles. Et ce soir, elle en était la gardienne. Héloïse resta longtemps sous le toit du moulin, émerveillée par la danse des étoiles. Le vent jouait avec ses cheveux et le froid mordait doucement ses bras nus, mais elle ne voulait pas partir. Elle avait le sentiment d'avoir été acceptée, d'être devenue une partie du mystère que les anciens murmuraient sans vraiment comprendre. Soudain, une étoile plus brillante que toutes les autres fendit le ciel. Elle ne disparut pas comme les autres, mais sembla plonger droit vers le moulin, grandissant à vue d'œil jusqu'à illuminer toute la colline d'une lumière d'argent. Dans un souffle presque inaudible, l'étoile toucha terre juste devant Héloïse. Là, à ses pieds, se trouvait maintenant une petite sphère translucide, palpitante d'une lumière intérieure, comme un cœur battant. Hésitante, Héloïse s'agenouilla et tendit les mains vers elle. La sphère sembla l'attendre, vibrant doucement dans l'air calme. Au moment où ses doigts effleurèrent sa surface, le monde autour d'elle bascula. Elle se retrouva transportée ailleurs, dans un endroit où les collines étaient plus vertes, où des moulins dressaient fièrement leurs ailes blanches sous un ciel éternellement étoilé. Partout, des enfants riaient, courant entre les herbes hautes, poursuivant des papillons de lumière. C'était un monde suspendu entre le rêve et la mémoire. Héloïse comprit que le moulin n'était pas seulement un pont, c'était aussi une porte. Chaque nuit de pluie d'étoiles ouvrait un passage vers cet autre monde, un monde où les souhaits sincères devenaient réels, où les promesses oubliées reprenaient vie. Mais une tristesse planait aussi dans l'air, légère et poignante. Peu à peu, les rires devenaient rares, les moulins se figeaient, et les enfants disparaissaient dans le brouillard. Une voix douce s'éleva, portée par un souffle chaud. Il t'attendait, Héloïse. Devant elle, une femme apparut. Sa chevelure sombre flottait autour d'elle comme une couronne d'ombre légère, et ses yeux reflétaient toutes les étoiles du ciel. Sa présence dégageait une paix infinie, mais aussi une urgence discrète. Le passage se referme. Le souvenir s'efface. Si tu n'agis pas, il sera perdu à jamais. Héloïse sentit le poids de la mission peser sur ses épaules frêles. Mais elle n'hésita pas. Si elle pouvait faire quelque chose pour sauver ce monde, elle le ferait. La femme tendit la main. Dans sa paume reposait une clé fine, taillée dans une matière qui semblait faite de lumière pure. Cette clé ouvre ce qui doit être libéré. Suis ton cœur, et tu sauras où aller. Sans un mot, Héloïse prit la clé. Aussitôt, la vision se dissipa, la colline, le moulin, la nuit reprirent leur place autour d'elle. Mais la clé restait dans sa main, chaude et vibrante. En bas de la colline, les premières lueurs de l'aube pointaient. Le temps pressait. Héloïse serra la clé contre sa poitrine. Une certitude éclata en elle, aussi claire que la lumière du matin. Elle avait été choisie non parce qu'elle était la plus forte ou la plus sage, mais parce qu'elle croyait encore. Elle descendit du moulin, le cœur battant au rythme des étoiles. Une aventure plus grande que tout ce qu'elle avait connu l'attendait. Et elle était prête. Héloïse dévala la colline, le souffle court, la clé de lumière serrée dans son poing fermé. À mesure qu'elle s'éloignait du moulin, le monde autour d'elle semblait se transformer. Les arbres ployaient doucement comme pour la saluer, et les herbes, baignées de lueur pâle, bruissaient à son passage. Elle ne savait pas exactement où elle allait, mais son cœur guidait ses pas. Le chemin la mena jusqu'à un ancien verger, oublié depuis longtemps. Les arbres y poussaient de travers, leurs branches noueuses tendues vers le ciel comme des mains cherchant la lumière. Au centre du verger, trônait un puits de pierre, recouvert de lierre et de fleurs sauvages.
Un murmure presque imperceptible s'échappait de ses profondeurs. La clé vibra dans la paume d'Héloïse. Elle comprit que c'était ici. Approchant du puits, elle écarta les lianes d'un geste précautionneux. Sur la margelle, dissimulée sous la mousse, se dessinait une serrure minuscule, parfaitement adaptée à la clé qu'elle tenait. Avec une légère hésitation, elle inséra la clé. Le mécanisme, malgré les années, tourna sans résistance et un frisson parcourut le sol sous ses pieds. Le puits s'illumina d'une douce lumière intérieure, révélant un escalier en spirale qui descendait dans les entrailles de la terre. Héloïse inspira profondément et s'engagea dans l'obscurité. À chaque marche, elle sentait le poids du monde s'alléger, comme si elle s'enfonçait dans un rêve ancien. Sur les murs du tunnel, des gravures scintillaient, des enfants tissant des voiles de lumière, des moulins flottant sur des mers d'étoiles, des chants silencieux suspendus dans l'air. Chaque image semblait lui insuffler du courage. Au bout de ce chemin, Héloïse déboucha dans une salle immense. Le plafond, perdu dans l'ombre, semblait soutenu par des piliers de cristal. Au centre, une pierre massive flottait légèrement au-dessus du sol, baignée d'une lumière argentée. Dessus était posé un parchemin, roulé avec soin, scellé par un nœud de fil d'or. Sans hésiter, Héloïse s'avança. Dès qu'elle effleura le parchemin, des voix murmurèrent tout autour d'elle. « Nous t'attendions. » Elle défit délicatement le sceau et le parchemin se déroula lentement sous ses yeux. Il ne portait aucune écriture, aucun symbole. Juste un simple mot, tracé en lettres de lumière. Rêve. Héloïse comprit. Le monde qu'elle avait entrevu, les moulins figés, les enfants disparus. Tout dépendait de la capacité à rêver. Ce monde n'était pas perdu par faute de guerre ou d'oubli, mais parce que les rêves s'étaient tus. Elle ferma les yeux, serra le parchemin contre elle, et pensa très fort à un souhait. Un souhait de renaissance. Un souhait que, partout où tombait une étoile, un rêve puisse à nouveau éclore. À cet instant, une onde puissante traversa la salle. Les piliers de cristal vibrèrent, la pierre flottante émit un chant cristallin et des milliers de petites lumières jaillirent du sol, remontant en une spirale majestueuse vers la surface. Héloïse fut emportée avec elle, légère comme une plume. Elle réapparut à l'air libre, dans le verger baigné de la lumière naissante du jour. Autour d'elle, les arbres semblaient rajeunis, couverts de fleurs éclatantes. Le puits avait disparu, remplacé par un cercle d'herbes lumineuses. Dans le ciel, une dernière étoile filante traçait sa route silencieuse. Héloïse sourit. La clé, le parchemin, tout avait disparu de ses mains, mais elle sentait en elle une force nouvelle, celle de garder le rêve vivant. Elle savait que sa tâche n'était pas terminée. Le moulin attendait encore. Et elle, Héloïse, porterait la lumière jusqu'à lui. Le soleil montait lentement derrière les collines, dorant la campagne d'une lumière tendre. Mais dans le cœur d'Héloïse, la nuit magique ne s'était pas dissipée. Chaque battement de son cœur résonnait comme un écho de la promesse qu'elle avait faite sous terre, garder le rêve vivant. Elle retourna au moulin. La colline semblait différente à présent, plus vibrante, plus éveillée. Les herbes hautes s'écartaient à son passage, les oiseaux chantaient une mélodie nouvelle, légère et pleine d'espoir. Lorsqu'elle atteignit le sommet, le vieux moulin, bien que toujours marqué par les ans, semblait baigné dans une lumière subtile, presque imperceptible à l'œil nu. Héloïse approcha lentement. Elle posa la main contre la pierre tiède du mur, ferma les yeux et laissa couler son vœu à travers ses doigts, comme on souffle un secret au vent. Pendant un instant, il ne se passa rien. Puis, dans un grincement familier, les ailes du moulin frémirent. D'abord lentement, puis avec plus d'assurance, elles se mirent à tourner, mues par une brise invisible. Héloïse ouvrit les yeux, stupéfaite. La lumière des étoiles, pourtant cachée par le jour, semblait s'infuser dans la pierre même du moulin, lui insufflant une vie ancienne et profonde. Sous ses pieds, le sol vibra doucement et une mélodie naquit dans l'air, comme une berceuse oubliée. Autour du moulin, l'herbe reprenait vie, des fleurs nouvelles éclosaient en corolles de lumière, et l'air vibrait d'un murmure ancien, celui des rêves revenus. Les villageois, attirés par cette étrange renaissance, commencèrent à gravir la colline. Ils avançaient prudemment, curieux et émerveillés. En voyant Héloïse debout devant le moulin, ils s'arrêtèrent, saisis par la solennité du moment. Personne ne parla. Tous ressentirent, au fond d'eux-mêmes, l'appel silencieux du moulin, un appel à se souvenir, à croire encore aux merveilles du monde. Héloïse s'avança vers eux, son regard lumineux. « Ce moulin est notre promesse, dit-elle d'une voix claire. Tant que nous continuerons à rêver, tant que nous garderons l'espoir vivant, il restera debout, fidèle, entre la terre et les étoiles. »
Les enfants furent les premiers à répondre. Ils coururent vers Héloïse, riant, dansant autour du moulin, semant leurs éclats de voix comme autant de vœux dans le vent. Les anciens suivirent, les yeux embués, touchant les pierres vénérables du bout des doigts, comme pour retrouver un morceau perdu de leur enfance. Ce jour-là, la colline ne fut plus jamais déserte. Le moulin devint un lieu de rassemblement, un sanctuaire pour les cœurs rêveurs. Chaque nuit de pluie d'étoiles, les habitants s'y retrouvaient, portant dans leurs mains des lanternes de papier, dans leurs yeux des éclats d'éternité. Héloïse, elle, veillait toujours. On disait qu'elle parlait aux étoiles, qu'elle comprenait le langage du vent, qu'elle portait dans son cœur la clé du monde oublié. Certains murmuraient qu'elle aussi, un jour, deviendrait lumière et rejoindrait les constellations. Mais jusqu'à ce jour, elle resterait là, gardienne silencieuse du vieux moulin et des rêves qu'il protégeait. Et lorsqu'une étoile filante déchirait le ciel nocturne, on pouvait presque entendre, porté par le vent doux, un éclat de rire et une promesse ancienne. Rêver, encore et toujours. Ainsi se referment les ailes du souvenir et les portes du vieux moulin. 2 histoires, 2 voyages, un même souffle, celui de l'espoir, des rêves et de la mémoire. Si ces récits ont touché votre cœur, n'oubliez pas de liker, de vous abonner et de partager ce moment magique. À très bientôt pour de nouvelles aventures entre la Terre et les étoiles.